Морак авылында яшәүче Еднәбед Рәшит Миннәхмәт улы һәм апайыбыз Гөлниса Хөрмәт кызы Таһировтарның күркәм юбилейдары 60 яшьтәре менән ихлас күңелдән тәбрикләп, иң изге теләкләребезне yetkерәбез дип башлана хат юлдары. Һәр вакытта ла әлегеләй хоклангыз кешеләр булып калыгыз. Йөзегездән елмаю китмәһен. Балаларыгызга терәк, яшәү үлгеһе булып, тормышыгызның коты, өйегезнең яме булып, дөнья рәхәтлекләренә шатланып, муллыкта, һаулык сәламәтлектә бәхетле гомер итегез. Яйдар үтеп, сагыу көҙҙәр еткәс, бөтә дөнья алтын нур сәсә. Сихри көҙҙөң йәмле миҙгелендә тыуған Рәшит менән Гөлниса. Парра ҡыштай татыу, парлы үтә, һоҡландырғыс тормош юлығыҙ. Беҙгә шулай үрнәк, терәк булып, матур үтһен ғүмер юлығыҙ. Күркәм юбилейлы көнөгөҙҙә аҡ бәхеттәр һеҙгә юллайбыҙ. 2-30 әле ҡартлыҡ түгел, бәхет ҡошоғоҙ тыңмай һайраһын. Бер тигеҙ бәхеттә балаларығыҙҙың, ейән-йәнсәрҙәрегеҙҙең күңел йылыһын тойоп, изгелектәрен күреп йәшәргә яҙһын. Тыуыу таңдарығыҙ тыныс, һаулығығыҙ ныҡлы, ғүмерегеҙ бәхетле, киләсәгегеҙ йыр кеүек матур, ҡояш кеүек яҡты булһын. Алда әле һаналмаған йылдарығыҙ күп булһын. Ҡотлау менән Табулдиндар ғаиләһе. Шамил, Светлана, Динара, Мансур. Хөрмәтле юбилярҙары йыр бүләкте рәхим итеп ҡабул итегеҙ. Güzel dünya, sirli dünya, dünya tügerek değiller. Dünyanın var yemin tuya, parlaşıp yaşayıp kimler. Aklanısın izgi hıyallar, ortak bulsun bəxtlər. Üz barın tapsın yalğızlar, parlı ütsen gümürlər. Aklanısın izgi hıyallar, ortak bulsun bəxtlər. Üz barın tapsın yalğızlar, parlı ütsen gümürlər. Киң күңелгә барда сыя, яхшы булгач ниятеләр. Барлы тормыш матурлана, булса күркәм ғәдәтләр. Аклансын изге хыяллар, уртак булсын бәхетләр. Үз барын тапсын ялгызлар, барлы үтсен гомерләр. Аклансын изге хыяллар, уртак булсын бәхетләр. Үз барын тапсын ялгызлар, барлы үтсен гомерләр. Җырлап тыңлап, кем моңлана, ярсыз